Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu Abraão Saldanha hala'o abertura ba Jogu Juvenil Cup tinan 2022 ba sub-12 no sub-16, segunda-feira semana ne'e. Serimónia abertura Jogu Juvenil Cup ne'e hala'o iha kampu Federasaun Futeból Timor-Leste Dili, loron 19 fulan Setembru tinan 2022. Sekretáriu Estadu Juventude Desportu Abraão Saldanha hateten, futeból sai ona modalidade desportu favoritu iha Timor-Leste. Nune'e iha dezenvolvimentu futeból, governu tau prioridade ba promove jogu no jogadór juvenil atu prepara sai fini ba futebolista profisionál iha futuru. Tuir planu, jogu Kopa Juvenil Timor-Leste sei realiza iha tinan 2023. Governu Federasaun Futeból Timor-Leste mós iha planu atu harii akademia futeból juvenil. Sekretáriu Estadu Juventude Desportu agora hakarak fó prioridade ba hahú husi juvenil. Ki'ikoan hamutuk ho Sentru Futeból Juvenil. Agora hamutuk ho Federasaun Futeból Timor-Leste atu harii akademia futeból juvenil. Tinan ida-ne'e ita hakarak hahú uluk ho haat. Depois neineik-neineik ita bele halo Timor laran tomak. Neineik-neineik ita-boot sira-nia sentru ne'e bele transforma ba fatin akademia ona. Akademia ona ne'e ita-boot sira la'ós ona de'it treina de'it ba futeból, maibé treina mós buat sira seluk tan. Ho nune'e para ita-boot sira bele, ita aban-bainrua bele hetan jogadór sira di'ak liután iha ita-nia rain. Keta halo ba iha ita-boot sira-nia leet ne'e mak Cristiano Ronaldo foun, Lionel Messi foun, iha ne'e karik. Ne'e ita bele buka husi eventu ki'ikoan sira hanesan ne'e. Tanba ne'e maka ami hakarak estimula atividade sira liuhusi jogu sira hanesan ne'e. Tinan oin sei iha Kopa ne'e. Kopa ba sub-16. Diretór Tékniku Agostinho Martins agradese ba Sekretáriu Estadu Juventude Desportu nia apoiu másimu ba iha Jogu Juvenil tinan ne'e. Durante ne'e apoiu másimu ne'ebé ke finanseiru husi be Sekretáriu Estadu Juventude Desportu. Ne'e mak durante ne'e ami sentru prepara iha munisípiu hitu, ohin halo iha Dili. Atu relata de'it katak buat ne'e hotu mai husi inisiativa rasik hodi Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Juventude Desportu ne'ebé fó apoiu másimu. Marka mós prezensa hodi asiste abertura Jogu Juvenil ne'e mak reprezentante Federasaun Futeból Timor-Leste, prezidente Sentru Juvenil Atletizmu no konvidadu sira. Reportajen Celeste de Jesus, Prisca Sara, Televizaun Timor Post.